Магомед Даудов поручил руководителю «Чеченэнерго» оперативно решить проблему. ЙогӀу ю, кондиционер болх беш яц, ток дӀайоккху, вообще перебойш еш дуьхьал, цӀа хьаллет, юха дӀайов, и хила, и хӀумаш хилар бахьана деш, замыканеш хуьлу, цӀе яларш хуьлу дуьхьал, нах хьийзош бу. ХӀетте тхуна оха светах ахча луш хилча, населениена ахча луш дуй? Главы, районехь болу нах ахча луш дуй? Ду. Тхуна, вот, ахча луш хилча, населениена ахча деза. Соьга вай мехкдас, Дела реза хила, Рамзан-Хьаьжас дуьхьал, и вопрос жёсткий контроль латий. Шайн лаахь дуьхьал, шайн руководстве требовать де, да, проблема шу яха, проблема шу массанхьа ю, кхетий хьо. Нагахь санна газ тоьгуш стаг ца хила дуьхьал, «Газпром» совнах то же самое, света совнах еш ю церан. Из продукт ю, из, скорее всего, да. Но это уже не тхан проблемаш яц, уьш дуьхьал. Население дуьхьал, дӀалуш светах ахча ду, Дала мукъ лахь дуьхьал. Цу тӀехь вай низам массо а районехь бахархоша хазахета шаьш-шаьш ларор ду. Ну, цхьа хӀума ду. Ша ахча дӀа а луш, шен хеннахь, ша и продукт оьцуш волу стагана дуьхьал, эцу вахархочун шен чохь уггар йохъеллачу хенахь, 40 градусов арахь йогӀу йолчу хенахь, чохь кондиционер еза, мала шийла холодильник чуьра хьаэца хий деза, цунна шийло еза. И ца хилар дуьхьал, руководство республики дуьхьал тхох доьзна дац иза. Тхо тхаьш ду, хӀара чохь йолу правительство, чохь йолу здани, и хьаллетта болу чиркх дуьхьал, бутт дӀабаьлча хӀара правительство ахча дӀалуш ю, именно шу организацина дуьхьал, хӀа? Оха ягийна светах дуьхьал. Нахана хаийта бац дуьхьал, население, не только что население, Ӏедал тӀехь ду-кх дуьхьал, шен хенахь свет дӀалуш. Ӏийса, населениена ток еза, соьга мехкдас дуьхьал, шу руководствога аса къамел дийр ду, хьоьга дуьхьал, хьайн непосредственно хьайн кураторш эр бу цунах, цаьрга къамел де, вай йогӀу яр, нагрузка яр аьлла ца дов, Ӏарбойн пачхьалкхаш ю вайна, хӀара тайпа градус дуьхьал, арахь шийла хеташ, цул кхин ваха а ца йолу, всё равно дуьхьал, цигахь свет хуьлу, газ хуьлу, ток хуьлу. Тем более Россияхь санна дуьхьал церан яц. Ас юьйцуш йолу пачхьалкх, уьш кхечу пачхьалкхера эца а оьцуш, население латтош ю. Юй, массарна хаа а хууш дуьхьал. Россия-м дуьхьал, и ток яккха а юккъуш дуьхьал, кхечу пачхьалкхашна юхкуш ю дуьхьал. Новый территорияшкахь бакъдерг ала деза, дерг дан ма дай иза дуьхьал, жимма проблемаш ю, так, санкционный дуьхьал, и давление бахьанехь кхечанхьара трансформаторш хьалха санна, хьайоьӀуьлла ца хуьлу, бух хуьлу заводаш дуьхьал, уьш я ца кхуьу. ХӀунда аьлча на новых территориях шуна ма хаьара, боевые действия идут, так, цигахь и трансформатор йоха яри, и свет нехан дӀаяккхар дуьхьал, вай мостагӀий первый цель ю-кх церан дуьхьал. Адам танки тӀе ца тоьхчий дуьхьал, и именно эца трансформатор чу тугӀи, хӀунда аьлча ток дӀаяьлча интернет дӀайолу, егге штаб галма болий дуьхьал. Ну, эцнахь тхо кхеташ ду, хӀинца, Ӏийса, цхьа трансформатор очередехь маца баттахь лаьтта хӀинца хуьйцуш хилча? Если раньше мы заказывали или нам в течение месяца 280 доставляли, дней. Последняя заявка, 280 дней. 280 дней. ХӀунда аьлча именно территорияш бахьанехь цигахь иштта долуш ду. Насчёт Сунжи, станции Сунжи дуьхьал, снова волчу, а вай мехкда порученица вахана, и непосредственно хӀинца ПСД йина, на 2026 год, да, шаьш юкъ йогӀуьйтур ю аьлла, ломаьлла хьа контроль латтаде аьлла, аса хьоьга вопрос дуьхьал, вопрос ду. Вай по техприсоединению нового района дуьхьал уже Минфинера да, правительстве да дан, цигахь уже, скорее всего, вторник, да? 11-го. Вот 11-го иштта дуьхьал, араяьлла еза Дала мукъ лахь, Ӏийса, и вопрос оха дӀакъовлур ду хьуна. Тхох доьзна, оха дан дезаш долу хӀуманах доьзна хӀума дац, хьуна любой чу-м накъостий ду тхо, ну, тхан шоьга дехар ду-кх дуьхьал. Именно шу организацига, шоьга тхан республикехь болу бахархошна, Ӏаш болу предпринимательшна, башхалла яц дуьхьал, Нохчийчу Ӏаш йолу населениена, тоьаш, кхочуш дуьхьал, перебойш йоцуш, законехь дуьхьал, 2 сахьт яле совнах дӀаяьккхинчул тӀаьхьа уже на местном уровне ЧС даже еш дуьхьал, хӀума ду иза, аша дуьхьал, тӀаьхьариллинчу хенахь дуьхьал, 2 сахьт-м гӀац тхуна, просто ловза яьккхина, хьаеачий ца хаьа тхуна, уже дӀаяьккхичий ца хаьа тхуна дуьхьал. Селхана тхо правительствехь совещание еш, свет ца хилла дуьхьал, кхечу администраци, кхечу дуьхьал, здани чу дахана дина-кх. Это как получается дуьхьал? Объекты стратегической важности, там, правительство, парламент, администрация главы, правительства, даже аварийный даже линии яц тӀеялийна, в случае чего. Москва тхоьга хьежа а веш, тхо связи ца довлу те бохуш. Хьаш ду, ФСО ю, хьадда едда лела, шаьш хӀун дан деза ца хууш дац. ХӀинца дахам дац дуьхьал, хӀара дуьйцуш хилчий дуьхьал, тхан хӀун яздина, Россеть тхуна свет ца ло бохург дац вай, Нохчийчохь ду вай, дало вай сихица, гӀалас волчу дуьхьал, гӀалас волчу дан совещание най дуьхьал. ТӀаккха нехан и ала йиш яц. Нехан каждыйчун дуьхьа хьалха йиллина камера яц, микрофон яц. Кхетий? Но йижийниг просто-напросто дуьхьа тӀаьхьарина лерина, йохъелчахьана шин баттахь, хьо чу ваьлча, свет дӀаяккхари, свет ца хилар боцуш дуьйцуш ма дац. Ӏийса, тхайга дало накъосталла, аса юха бакъо дийр ду, ну, население дуьхьа свет деза, хьайн каждый районехь, хьайн хьабал бай, хьайн Россехь беш дуьхьа. ТӀаккха и ловза ма е свет дуьхьа. Цу тӀехь дуьхьа мелла адамана аьтту хуьлучу кепара свет хилийта. Ещё одна серьёзная тема, напрямую связанная с отсутствием электричества, это водоснабжение. Без электроэнергии насосы, обеспечивающие подачу воды, не могут функционировать. И свет дӀаяьллачул тӀаьхьа и набрать дина долу хи, эца боьчкий чуьра дуьхьа, и сих дӀадолу, эца юьртахь дуьхьа, сразу дӀадоьду и минут 15. Юха и свет хьаеанчул тӀаьхьа, цо и насос болх бан йолаелла, цо юханехь и резервуара юзале, юха 12 сахьтехь и юза а юза вахь ца догӀуш а иза. Нахана и свет ца хилча, просто хи да деза моьтту царна, цхьаболчарна и связано дуй ца хаьа. Свет дӀаяьлча насос дӀайо, юха и дуьхьа дӀа а йолаелла, цо и резервуар юзаде 12 сахьт долу, тӀаккха наха жаловаться до, тхуна хи дац, арахь 40 градусов йовха ю, тхо хьагал леш ду олий, церан бехк бац аьлча, хӀунда аьлча дуьхьа, нахана 21 век, массо а ма дина дуьхьа, вай мехкан дас дуьхьа, хӀо Нохчийчу дуьхьа. Кхин ма ца хилча дуьхьа, егга йохийна, хӀаллакйина, вахьйоллина йолу республика полностью метта а хӀоттийна, лелае хӀинца, Дала беркат дойла шуна аьлла, хьаелча дуьхьа, цигахь непосредственно республикаца просто связано йоцуш, республика юкъ ворта йиш йоцуш федеральный структураш ю, ас ма-аллара, Россети ю, Газпром ю, тхан цаьрга хӀума бохург яц республике. Тхо тхаьш а ду, вай оьцуш ю иза, хӀунда аьлча вай оцу чохь, Нохчийчохь, йоккха са хилар бахьана долуш, свет вай эца еза, газ дуьхьа кхечанхьара хьайохьуш хилар бахьана долуш, хӀо Россино дуьхьа Газпромера оьцуш ю. Россетигера оьцуш ю свет. ТӀаккха, ну, нахана хьо объяснить дина вер вац дуьхьа. И дойла а яц, хӀунда аьлча вай цхьа пачхьалкх йолуш, цхьаъ паччахь а волуш пачхьалкх. Оцу пачхьалкхан низамехь Ӏаш ма ду вай дуьхьа. Цундела со хӀунда дина, иза федеральный корпораци я тхо республике бохуш вай декъадилла нийса хир дац, ну, тхуна свет хилийта еза Ӏийсас тӀехь. Мегар дуй? Общий объём